posachedwa apa tikupasirani zina mwa zimene achina Banda ayankhulapo lero pamene Chipani cha PP People's Party akuchita convention yawo mu mzinda wa Lilongwe ku Crossroads. Taonerani kuti achina Banda akuyankhula zotani lero. Another John Chokuna wake ditwe. Inoona luso ngoba osachimvira chisona bwana chisiko chiya. Nchingodi chimene chichi. Can you imagine? So, Chief, he was okay, here my uncle like an example just to show us that this is how people think about this country. If it kasonkhera na misonkho eja bwana iniyo akamakudula ni sonkho anu. Madandaula. Ena kama katenga misonkho atija mumachita maphando mamangazi manyumba chani. Yes, you had the floor hapa nguko. Ineyo topic imeti bakambirana pano pai. Tiri ku Crossroads, and I know why you're going that direction. Yeah. Because these are the questions many Chipani zikawa conventions zao. Yes. It's very relevant. Yes, it's very relevant. Yeah. Kama unama conventions made ku Crossroads this time around. Kodi tizimvetsera banja zitogoleni. Yeah. Are they saying anything new? Do they have a solution to get us out of this 15 trillion kwacha mess ngongole? Mina kunene awanda. Kuti utofufuze bwino kuti mina wait a minute. Indaba ati mapaka zacho metabera. Indaba. Muti 15 trillion yenda manje. Maongwazi zapita pa ndipa tipo. Okay? So, life imene timakhala ngati dziko. Ndi zimene timapempha kunja, ndi zimene timapanga kunoko. Zankhala kuti anthuwo ali ndi Yesu ambiri kunjako. Otherwise anatha usiya kunena kuti no, sizikugwirizana, sizikubalasa. Banda. Msogoleri wa kwaya akakhala kuti amajausi. Kwaya aso imango jausi yose. Utsi? Yes. Kanundu? Yes. Oh, munena foja wankulu. Foja wankulu. Oh. Siku limeta zakani isogolera amene akufuna kuthasa nyasi. Asa uja utsi. Amene sakumenya mogo. Magwilwa ke somukazi wansa. Yaso uyiti magwila jonji. Uyu. Ndira jonji. Ndirande. Uyu wao ndo atomtomo. Tomtomo. Uyu magwila jonji. Chapini mwangwira. My point is. My point is. Padala kusaziwa. Zime muunani. Nkani medu ugamba pano ndionera kuti muntu akamafuna utsogoleri. Tizimfusa mafuso. That's right, yeah. Ufuna ukansogolera chifukwa chani. Ndikumwika paskero osakhala kuti chifukwa choti ngwa kumudzi kwathu, ngwa kutchali chikwathu, kaya chifukwa chokuti uyu ndi mwana wa suwene anga. Ari mwambia ari chitsiru chiri mwini. Sima quality ya usogoleri. Ari chitsiru chiri mwini. Ari chitsiru chiri mwini. Pa ma quality amene timayang'ana kuti munthu akhale usogoleri kuchokera kumudzi kwanu limosi, si quality yokuti imene ngakuchite justify. Lapuli dziko akhale usogoleri. Zolinga zake ndi chani? Ungwiro wake ngotani munthu amene iyi kuti tinchita tinkhulupirira ndi ndalama zathu munthu amene. Tinkhulupirira ndi ziganizo zikulu akapanga ziganizo amene iyi. Now these are the questions imene tikuyanga pano posati basi tikanyamula chimene chijaji ati pa certificate sunga pange surrender 5 years of this country chifukwa chipewa. But these are what we see Banda. So ndimakamba ineyo kuti awa tinkakamba siku linake kuti siku limachita zakhale ni munthu amene akunena kuti munthu amene atagwire ndalama ya boma kaya ndi mwana wanga kaya ndi mpongozi wanga kaya ndi ankolo wanga ndithana naye chifukwa ine sindigwira ayi ndalamayo. Nengati ine sinagwire ndalamayo iwe ndiwe ndani kuti uzikagwira ndalamazo. Abwana corruption izathanziko muno. Tilibe atsogoleri amene athagwira pa mtima pawo chonchi nkumanena kuti amadana naye katangale fule. Say that again. Tilibe akulekesani. Hayi, mwafuna nene choncho. Simunaziwa akati. Hayi ndiwadziwa. Akati say that again. Iko kosa nina. Hayi, let me say it again. Inu mugwele. Iya koma kuti ndimafuna ndikapaka kuti ndiwadziwa. Koma ndimafuna ndinene maona mtima and I will justify why. Please, yes. Kuti
sindimaona ndikapanga check around kuti have we had munthu onena kuti atha kuchigwira chikulapsoni pakhosi kuti kuti iwetu nde head on. I haven't seen those signs yet. Chifukwa the same road imetakhala kuliona for so many years, it is still being watered tukuthirirabe yasizo mpaka pano. The moment we get to a point onena kuti akuluakulu I think hani nkatangala mbali na wonders pafika pena pomanira kuti sindikusuntha mpaka nitaona chitachoka izisike titsekezi. Yeah. So far moto umene kulibe ku Africa kuno tidawona ku Tanzania, United Republic of Tanzania, Bambo Magufuli ndi amene adabweretsa moto umene munenawo umachionera kuti apatu pa imantsokolerya sindiweruka muno mpaka zibwana mpaka ndiye kuti kaya ma directors kaya ma PS kaya ma ministers akudikira kala atachokera kuphiri. Yes. Zona Banda and mwina tikamagamba ku Tanzania kuti mazakhanga tamsa kumvesisa kuti Magufuli because anthu anadana naye ndikwambirira tu. Kwambiri. Amadana naye. Otero sanga mwimbire nyimbo otero. Chimozi ine ndimanena kuti ukazakhala kuti anthu akuyankhula nkhani zopusa. Yeah. Iwe nkufika pamalo pacha. Anthu aja ndikupitiriza pomwe ankhula nkhani zopusa. Yes, ona. Amakabuti amaziwa kuti you are a participant. Yes. A very active. I join nkhani. Joina. Zopusazo. Koma anthu akamayankhulana ziti bwana kubwera guys. Siyandi. Tiya babi. Ndiye kuti wafika po kuti anthu akudziwa kuti suma sekerera. Osakhala anthu azozi ba blind abusa koma nkhani zopusa anthu apitirizabe. Ndifosa wake ngwa former man of God. Esona. Koma Banda akubwera apa. Izizi zopusa izizi. Yes. This is what we need in this country. Nsogolera kafika zinthu zake zizisika. Zinthu zisintha zoda kuti chiboma chimabwera uyu atimaliza guys. Uyu wabwera kuzateteza misonkho ya Malawi, uyu wabwera kuzachita deliver. Sakudikira kuti kathe masiku angati wangofika kale ali serious. So yes ma convention ndi amenewa. Mazisogoleri ndi amenewa. Komano mumati mukagwira even ino yasogoleri banokha. Mumati mukakhala zolinga zanu zimene mukufuna kuti mukhalire president wa dziko linoli. Njiyani? Maluza akupwetekani kunja kumwatu wambu kena kamuti chigoli chibalawichi osamachidandaula chimene chiyani. What is your motivation of wanting to be the president of this country? Yeah. When all is said and done, uli kwanoka. Yeah, that's right, yeah. Zimene mmalankhula mutayima pasanja zimene machita kwanoka. Anthu amabwera ndizi kwa Amadu Brand, this is not even a secret. People that want to do business with this country, they come with their money. Feti matitu. Keteseko kaona president. Keteseko hati matitiza kupase ni moni. Hani matitiza ngoona people come to bend the rules because they want to benefit. Anthu ndi ajira amafuna zawo zakombeni. So golera amene azikuza iwe ndi chikwama chako chukamatuka pano pa polisi panjapa kuchingamire. Ndifanana ndi manena mubwereza kuti aliponso to anthu ena ministers amene oloma personal assistant yawo amauza umutu mukaluwa umu. Yes. Musakakambe kuzachibwana akuthamangisa. Tinawonso anthu otero. Yes. Tisaiwale. Tinawonso anthu otero. Yes. Ndebala ayenanso okonda mituka. Oti okonda mituka. Kumutoti mati mituka. Wanyamula chati. Apa alibe amuze kuti ndili. Aliponso ndziko muno. Atsogoleri okonda mituka. Ineyo tsuna ndala. Mtsogoleri asamakhala okonda mituka. Ndala nkula tsulina ena genta choka balada nena kuti umba koma. Mtsogoleri asamakonde mituka ayi. Koma ndambira makonde ulinzi ngati ela kokana sogoleri ulinzi ngati mano uyu company ili ndi zibano tsaba CV very rich. Aoneka kuti atakwanitsa ntchito ya indika track record kamene kumana ngati sana pereke mituka munena desa futa no last time nikanena kuti I think usopera ndi bwino kumasankhaso anthu oti aliso nkawo kawo be chifukwa awatu apezeka kuti 1 million adayigwirapo yaukha yovera yanga koma kuti wina amakhala kuti anali wotuwiratu kudzuwa ndi tudzuwa lenileni la Okutobala ndiye nkubwera
kungwera info makwinira baba apa singafuna kuitenga pe zimayambira soko campaign motivation yakwina naija zimayambira soko campaign zipezi kuchitika pano basi ma convention imwe Yes. akupereka ndalama ndani Yes. and we are okay we are Yeah. question zolinga zaundi jani because sanganine kuti haya tindi anthu ma well wishers who are these well wishers kaya ndi campaign ya mipando Yes. kuchipani abwana ma 1 million iwo akupereka ndani ndalama zakutenga kuti palibepo munthu angakuitane kuti bwera ndizango kudyesa lunch ya ulere anthu adadziwa kale zimezi there is nothing like free lunch kuti basi ndingokugulira well wisher iweyo what do you want bwanji ine sakundipasa ine if there well wishers ana akufuna adapita kwala ndira zithandizo kunja kwa kudwala bwanji samakathandiza mountain times 360 how many people are coming for help banga pamene pajapa ujeni program yathu timanaiti can be yes anthu akuvutika bwanji ma well wishers Samapita kumene kwe. because they know they will not benefit apana usu well wishing yayi kumene kukundi ndi mbewu imene yamakafesa kuzowa ndi ndikuolola pena pache so holo ya mudzaza ya uthambo ambiri ambafika umene ambafika chifatu kudikira Dr. Joyce Banda ya komanso mwina achina kathe akakhakuta in fact we should be crossing kumene kuko let's have 8 more minutes at 2:30 tiapatsira ngatu kulino nde inu manena kuti pamene tikupita ku ulendo wa 2025 asakhale atsogoleri opandira tukali konse ndimafanire kuti yes I know kunena kuti anthu ambiri amene mudzaone kuti amakhala patsogolo kumwaza ndalama kuti mafufuzi mapanga pali mapanga now in their half baked thinking potengeranso umphawi wa Malawi imakhala nena kuti mmene avutikira awawa ndikapatsa 10,000 ndiye kutandiona kuti ndapulumutsa so kwa ena vote ya 2025 is about money ifeyo ngati kasala zandivuta ngati MP zandivuta ngati president zandivuta koma ndili ndi ndalama mwachitsanzo adziona ngati zimene zija kodi mani yakuti ndalama yo nditenge ndimwaidyano leroli mumzinda wa Lilongwe pamene achipani cha People's Party akuchitisa convention yawo ya 2024 ndipo achina Brian Banda Wanda Sisia komanso Jona Bankuku Kuyankhurapo zinthu zina zimene zikuchitika ku convention ya People's Party